fai pē muʻa ni. ʻE fai pē ha kiʻi manatu melie ki he faʻē ko eni. Ko e faʻē ko eni ko ē naʻe manavahē ʻOtua ʻaupito. Pea ko e meʻa kotoa pē naʻe fakamuʻomuʻa mai pē ʻa e ʻOtua ʻi he faʻē ko eni. Ko e meʻa lelei kotoa pē ʻa e faʻē ko eni naʻa ne laki ʻave maʻu pē ki Saione. Ke teuteu ia kia Saione. Hangē pē ko e vahevahe ʻeku hoa. ʻE akonaki e faʻē kiate ia ko e hā e meʻa lelei, tatau pē pe ko e vala pe ko e hā, laki tui ki Saione. ʻAve ki he ʻEiki. Mali mai ki he fāmili. Faʻē fakaʻofoʻofa ia. Hono ʻulungaanga, ʻe tatau mo e hā. ʻEne ʻofa ia kimautolu. Ko e faʻē ia ko eni ʻoku ʻikai ke te fanongo kita ia ʻoku tafulu. Faʻē pē naʻe mata malimali, fiefia. Ko Suli pē ʻoku ne fanga fakatupu ʻita ia ʻo ʻOtile. ʻIkai ke mau kē mautolu mo ʻOtile, tala pē Suli ʻoku mau kē mo ʻOtile. Ka ko e ʻuhinga ko e mau vāofi mo e faʻē ko eni, mo e tamai ko eni. Hoko e faʻē ko eni ko e fakalotolahi ki he fānau, ʻofa lahi ki he fānau. Ko e foha fika ʻuluaki, naʻe ʻofa e faʻē ko eni ai. ʻOfa e faʻē ko eni he ʻuhinga ko e foha ko ia ki meʻa telinga, ʻikai ke fuʻu fanongo lelei. Pea ko u tatau pē ʻa ʻOtile ia pea mo e foha fika ʻuluaki. ʻI he taimi naʻa fononga holo ai, ʻi he taimi fakaʻuli holo ai foha ʻave ke fai haʻane fakatau. Tā ko ʻena hola naʻa fakakai falekai. Tā ko ʻoku ʻosi pē ʻena fakatau, ko e mona ange ia sēniti ki ai. Pea ko e taimi ʻoku haʻu ai e foha ki ʻapi, ʻikai ke fiekaia e meʻakai ʻapi, tā ko ʻoku ʻosi fanga ia ʻe ʻOtile. Ko e ʻofa ia e faʻē ko eni. ʻOfa ia e fanga moko. ʻOfa ia kimautolu. Pea tuku ko ē foki e fānau. ʻOku lahi ʻa Tonga ia ʻiate au mo e faifekau. Pea hoko e faifekau, pea toki siʻisiʻi au ia. Tala mai pē Tile. Tuʻu ʻa Tile he kai he lotu. Pea lea ʻa Tile ia pea talamai Tile, ko Tonga ʻofa lahi taha pē ia ʻia Tonga. Pea hoko ki ai e faifekau pea toki au, ko au leva ʻoku siʻisiʻi taha. Taimi naʻa ma fononga mai ki ʻapi mo e faʻē ko eni, toki fanafana mai faʻē ko eni. ʻOua te ke hanga ke ʻai pē ʻa Tonga, ko e ngāue te ke ʻalu ʻa Tonga ki he lotu. Ko e faʻē ia ko eni. ʻE ʻofa lahi ʻiate kimautolu. Kātaki pē faifekau. Naʻe ʻofa lahi ange pē ʻa Tile ia ʻia au. Naʻe toki hoko ko ē pea toki hoko ʻa Tonga ia. Ko e faʻē ko eni, ko e faʻē naʻe ʻofa ʻia mautolu. Taimi ʻoku nounou ai e sōpingi, taimi ʻoku hala e sēniti, lele fānau kia ʻOtile. Kole kia ʻOtile. Neongo pe ko e hā e kiʻi sēniti ʻoku maʻu ʻe ʻOtile, ka naʻe foaki mai ʻe ʻOtile. Ko e ʻuhinga ko ʻene ʻofa ʻiate kimautolu. Fefine ia naʻe manavahē ʻOtua. Fefine ko eni ka ia teuteu ʻa e falelotu, ʻe pau ke muʻomuʻa e houa ʻe ua pe tolu kimuʻa teʻeki ke kamata e lotu. Pea ko e ʻalu ai pē fānau, ko e mau ʻalu ai pē ʻo tali ʻi tuʻa, kae ʻoua leva kuo fakaava e falelotu. ʻI ai e taimi ia kuo mafoʻi. Kuo hanu e fānau, kuo hamu ʻo fakapehē ai. Ka ko e fefine naʻe loto pē ke teuteu ʻa Saione ʻaki hono lelei taha. ʻI he ʻaho ni, ʻOtile, kuo lelei e meʻa kotoa pē. Ko e ʻaho. Ko e ʻuhinga ko e fefine koe naʻe manavahē ʻOtua. Ko e fefine koe naʻe ke ʻave pē ho lelei taha. Teuteu ia kia Saione. Salute atu kiate koe. ʻOfa lahi atu fāmili kiate koe. Mo e fānau kiate koe. Ngaahi akonaki. Ngaahi poupou kotoa pē ʻoku ke fai kiate kimautolu. Hoko ia ko e fakatotolo lahi. Fononga ʻoku mau fai. Tuku pē ʻa Suli ke mau fononga. Tuku pē ʻa Suli ke mau tuku taufetuli holo pē. Ke ʻi ai pē ʻaho ui tautolu ʻe he ʻOtua ki hono puleʻanga. ʻOfa lahi atu. Kole pē ke u fakanake. Ka u tapu ko fai atu e tuʻunga malanga ka tama mau ka. Ke fai haki mana pē. Ke fai ʻofa. ʻO ʻi ko tau savea. Ko e ʻoku fefine lahi au ʻe siʻisiʻi ia Suli. Ko e hingoa ko ʻOfipa. Fāmili. Ko e fefine ko eni ko hangē pē ha faʻē. Ko e moʻoni ko e faʻē. Naʻe ʻikai ke toe filifilimānako. Naʻa ne ngaohi pē kimautolu hangē pē haʻane fānau moʻoni. Tile, ʻoku ou fakamālō atu kia koe. ʻOsi talitali lelei homau fāmili. Neongo ʻemau haʻu ʻo fakahelaʻi ho loto fale. Ke talitali lelei pē kimautolu, ka tau fili pē ʻa Suli kia koe. Ka ke kei ʻofa pē ʻia mautolu tatau ki he taha kotoa. ʻOku ou fakamālō kiate koe, ʻa e ngaahi kiʻi fānau. ʻEne ʻofa kimautolu. Neongo ko ʻemau hiki fonua mai mei Tonga ʻEiki ki fonua muli. Ko au tokotaha pē eni. ʻOku ʻi ai e taimi ʻoku ou mate ai ʻo fakaʻekeʻeke faʻē. Fefine ko eni, fakalotolahi. Mau meʻa lelei, ʻikai ke loto ke mau ʻalu ki ha feituʻu. Mau taʻovala mai hae, ʻo pau. Ngaahi meʻa ʻa e fāmili ʻe fai, ʻikai ke loto ke mau ʻasi, ke mau ʻasi ʻo mau hā mata kovi ʻo fakatapu. Ne loto pē ke mau talavou tatau pē mo ʻene fānau. Tile, ʻoku ou salute atu kia koe. Mālō ko koe faʻē kiate au. Neongo e lahi ʻikai ke faʻo mai ʻo ʻe mai ka nofo ʻi he ngaahi feituʻu mamaʻo ka ʻoku ou fakamālō atu kiate koe. Hoʻo ʻofa ʻoku fai mo homau fāmili. Tatau ai pē ha taha. Ka ʻoku ou fakamālō lahi atu. Toka ai nonga, ʻoku ou ʻofa lahi atu ʻi he maki mālō. Mālō. Kole pē ke u hūfanga he tapu kuo ʻosi hono fai. Ko e manatu mele ki he fefine tōnunga ʻo e fāmili. Kelonio, ʻoku ʻikai ke u tokanga au ki heʻene faingataʻaʻia ʻo tanga, mo mai pē moutolu. ʻI he fefine ʻa lelei. Ka ko ʻeku natula foki ke u fiefia pē au ia. Ka ko e tangata pē, Maʻu pē hoku fāmili pea ke tali. Ko ʻene kili ʻene tama ʻe kau. Sai pē ko e tokanga pē au ki ai ko e fāmili ko e hako ʻi vale. Matangi ʻio. Sai pē ʻoku vale pē ʻo monūʻiaʻanga pē ko e ʻikai ke haʻu ʻo fakaʻosi ʻeku ako. ʻIkai lava fakaʻosi ʻeku ako kuo mali pālangi au. Tamai, pālangi vale ai fē. Ka ko e manatu ko ia, ʻe mo e ke fiefia pē ke fakamatalili pē. ʻA ko ʻalu ko fakatau ʻeku meʻa, pea ko foki mai ki haʻu mālōlō. ʻOsi ʻilo pē foki ʻe no ki natula. Mo e fehuʻi ko e haʻu. ʻAlu mai meʻakai pea ko kai. Kai pea mo sio fevaleloi pē ko ʻosi ʻilo e fehuʻi ia. Pehē mai kiate au. ʻOku ifo, ko e tali siʻi ke folo, masiʻi tama ʻina moʻoni. Ko e, ʻoku natula pē ʻoku natula au pē, ʻoku kolo pē kiate au ke u fiefia, pea ko e meʻa fai ko e fakamatalili. Pea ʻoku fai atu ʻe ha taha. ʻOku tā mai ʻeku kaungāmeʻa mei North Shore. Suli, pea ke ʻalu hake muʻa ʻo piki malauaki. He ko eni kuo tōmui ʻa e pikapu. ʻAlu mai ko e 10 eni piki. Ma ʻalu ki North Shore, pea ko e ifo foki mau talanoa. Ko e haʻu pē fāingi. Ko e haʻu pē ko e fola atu e kiʻi meʻakai. Tangikile, tuʻu kai. Sio ki he, ko lauaki pē, ko e tuʻi pē pea lauaki. Ko e kuki malauaki ke ke kai. Tuʻu kai. Toto pē fefine hanga ke ʻolisi taka ʻoku ʻita ia. Ko e tuʻu kai, pē matele. Suli ʻalu ki hala. Ko e tuʻu kai ko. Tama ʻe tili. Te ke ʻalu ki hala pe te tā ki he kau polisi. ʻOku ʻilo, ʻoku ʻita. ʻO tangi. Tili. ʻOku kole fakamolemole atu. Manatuʻi pē ʻoku ʻikai ko hoku loto ke u ʻalu ko koe naʻa ke tuli au. Pea ʻoku ou kole atu. Tokanga ki he tamaiki, tokanga ki hoku ʻofa. Pea u haʻu pē ʻo ʻuma kia Tili, pea lue mai, lue mai pē tangata ʻuhila. Pea fakaava matapā ʻo tuʻu pē ʻi loto fale ʻo haki. Tali siʻi ʻulu ʻa Tili. ʻOku, ʻoku ke pehē ʻe mautolu. Pea pehē kia Tili ko e katakata pē ko e pē. Te au ko hai ʻosi mei kelekele. Kaia. Ko e tanga. Ko e taimi foki ko ē, ko e meʻa ko ē, ko e ʻalu taʻetuli pea foki taʻekumi. Ko e taimi ko eni naʻe tuli pea kumi. ʻOku fiefia pē au ke fakamatalili pē. Ko e meʻa ʻoku ʻai pē au ia ke fiefia. Ka ko e fakamatala ki he taimi taha ia ʻoku ʻita ia. Ka ko e fefine tōnunga hoku fāmili. Fefine tōnunga. Pea ko e tamai, naʻe lavea hono vaʻe ko e siana kilikiti. Tā e pulu ʻe tau he vaʻe. ʻO fola he vaʻe ʻe taha. Pea ko ʻene ʻasi pea tili ko pē. Se, meʻa fole ka mani ko vaʻe au ʻo. Hangē pē vaʻe ko tamai. Pē ma tili. ʻIo. Ka ʻoku na veʻe tatau pē naʻa ko tamai ʻoku fola he vaʻe ʻe taha. Ka ʻoku faʻa ʻeke mai ʻe ko Silia. Tamai ia. ʻE Suli, ko e meʻa naʻe pehē vaʻe tangataʻeiki. Pea ko pē. Ko e meʻa ʻe anga ʻaka he ngutu mo faʻē. Pea ko e meʻa naʻe pehē hono vaʻe. Pea meʻa ʻe Tili. Fai pē hoʻo meʻa fai ko. ʻAi pē hoʻo meʻa ko e fakamatalili ko foʻi mo ni ako. ʻOsi ke ʻalu au ki hala. Pea ke ʻalu. Sai au ke ʻalu kau toe mali au ia. Ka ko fakamatalili pē ko fiefia pē au ke fenga mo ia ko ke fiefia pē. ʻIkai ko anga ko putu ʻo ʻulukovi. Ka ko putu ʻo pone ʻulukovi pē mei muʻa. Ka ko fiefia pē au ko e nofo mai fefine. Ko e kau tama ko eni ʻoku ngaahi ʻeiki. Mai fānau ko Manusiu, ko Tonga. Ko e kau tama anga lelei. Ko e nau anga lelei te nau toki tā. ʻE kapau ke ke tā ia ʻe te nau pau na. Ko e tama ko eni ke te fea pē mo tā. Ka ko e kau tama pē ʻoku nau lalahi. Ko hono akonaki ko nautolu, ʻuluaki tuki ke tō ki lalo, pea toki talaange ka ko e tala atu ha meʻa ke fai, pea fai. Taʻepau ʻa e akonaki atu ʻi ʻolunga naʻa vale ange kuo faingamālie. Ko e talaange ka tiletile, tuku pē kau tama ē ke u kau ke u hanga ʻai. Pea ko e ʻai ko ē kau tama, ko Pati ka Silia, Silia, fai pē meʻa ʻa Tonga, meʻa ʻa Tonga ko tā Tonga, pē ma Silia ia. Naʻa maʻu ko e Tonga. Ko Pati, ko e meʻa pē naʻa pehē ko Tonga ʻoku tuki, tā ko koe ʻoku tuki au. Ko tā, tanga tili. Ko ʻita tili, ua ke te ʻita ia. Ka meʻa kau suli, ʻosi ka ngāue pē fānau. Pati ko ia. Ko Pati Silia kosi ʻa tō kumi ʻulu, ko e kosi pē ko e, tau e fuʻu pā ia ko. Tau e fuʻu pā ko. Pea masi, ko au ko lele hake fē pā mata. Pehē mai ʻa Sia. ʻO hoko fakaituʻa e taimi la. Tāpuni ngutu, ʻo te ʻo ʻai meʻa paule atu pea ke te ʻai ke ke talau ia. Pea ko ʻita fineʻeiki tamai, ʻosi ke ngāngāhi pē tamaiki, naʻa mau ala ko ʻulu mo naʻa mau ʻo lea pē atu patanga. Tuku pē ko ia, nau ʻofa pē nautolu ē pea nau fakapapaʻi pē nautolu ia. Ka ke ʻilo, ʻikai te ke vāofi koe mo kinautolu. Ko e meʻa ko tā. Ko e moʻoni pē. Ko mau vāofi mo e fānau ko fai pē ʻita ia ʻa e fineʻeiki ka ki tokanga tau. Ka ko e maumau ʻe te vāofi mo nautolu ē. Masi, ko e kole ʻeku ko e te. Ko te anga ki tapange. Ko ta meʻa fakahela mo ni. ʻA ia ko e meʻa ko ʻa Matiu ʻoku fai. Ko ai ko ke kole ke lea ange kau ka fekau ia ʻa Melia ke tanga kau ko ia. Ka, ʻa ia pē ʻa, sa ko ala tika. Ka tamai ka anga pē au fai fekau. Ka tamai ne ʻe ka ika, ka te fakavaivai, te nau ala ka ka nau to. Ka sa ko ala tika ia. Tauʻatāina ko e tili ʻo ʻalu. Tuku pē ke mau lele atu pe ko e hā e meʻa ʻe aʻu ki ai. ʻA ia ko e fakaʻapaʻapa lahi ki he fefine ni, fefine tōnunga lahi moʻoni ʻo e fāmili. Ko e siʻi fanongo tele, fanongo tele ʻosi ʻa e tau faingataʻa. Mai, tuli ʻalu mai, ʻalu mai. Pea ko e mau nofo, ko e tā mai pē ʻo fanga tuofāfine, kole mai meʻa, ko e ʻave. Ko e tanga, ko e tau meʻa, mou tā mai ko hoku mali ē. Ka ʻoua te mou tā mai, ko ia pē hoku mali ʻa ka ʻi te fakakuloto ia ko. Ka ko e fefine ʻoku fakalongolongo pē, ʻe tā mai pē nautolu ʻe tala mai, ko e masi. Moʻoni pē ʻa e fāmili ʻo Lukovi moʻoni. Pea ko e fiefia pē ʻa e mau feohi, ko e ʻai pē ke faingofua ʻemau nofo. Pea ko eni kuo sai e fefine, ʻoku ʻikai ke pē. ʻE ko tā, talaange tele ko e ʻikai te ʻai meʻa te fiemaʻu lahi, ko e ʻā pē ʻo ngāue ki he meʻakai ke ʻalu ʻo kai. Ko e loi ia taimi. Pea ko e ʻā pē ko e tele ʻai ki he meʻakai pea ʻalu. Tā mai ka Silia, Silia. ʻIkai ke ʻilo ʻe Tile, ʻoku fafanga manupuna ke, ʻe, ʻoku holi ʻo kai laise, laise, laise. ʻAlu ʻo fafanga manupuna. Tā kau tā mai Tile, ʻa Silia tangi. Mami, tala mai ʻe ia ʻoku fafanga manupuna ʻaki ʻe ia e meʻakai. Kai te kuki ʻa Tile, ko e meʻa ʻoku ou ongoʻi, ko au pē eni ʻoku te ʻā pē ʻo fai ʻeku kuki, pea ʻalu pē mo ia. ʻA Tile, ʻoku ou kole fakamolemole. ʻA, ko e taimi ko ē naʻe ofi ke hiki ai. ʻA Tile, teuteu pē moʻui. Ko e tau nofo ni, pau pē māvae ʻe fai. Ka ke teuteu pē hoʻo moʻui. Pea ko e meʻa naʻa ku fiefia ai taimi Tile. Suli kuo ʻosi maau. ʻA Tile, ʻio, sai. ʻE ko Tile, kuo ʻosi maau mau ia. Ke nau, ʻe una fo ve hala. ʻOsi maau au ia. Pea Tile ʻeiki, ʻeiki, pea Tile pē ko ia. Taimi pē ke u ʻalu, pea Tile pē ko ia. Pea Tile ʻeiki, ʻeiki. Ko kole atu. Tuku mai ʻo fakamālō, ʻoku ʻikai ke u foʻi ʻa e hila ki he fānau, ʻoku ou fiemaʻu pē ke mau hā kotoa. Fiemaʻu pē ke mau hā kotoa atu mo e fānau. He ko e toe mai foki ʻena faifekau ia pea mo Tonga malangaʻi au. Mo Maniu. ʻIkai ke u teitei tui atu ke nau malangaʻi. Mole ʻeku taimi ʻa ko eni ʻamu. Ko e talangi. Mou ʻilo e lotu. Kiate au, ko e lotu, ke tui koe ʻaʻaku, ko e lotu talamai ʻe he ʻEiki. Kapau ʻoku ke ʻofa ʻiate au, fai ʻeku fekau. Ko e hā e fekau ʻa e ʻEiki? Talamai ke tau feʻofaʻaki. ʻE talamai ke tau talanoa e ngaahi meʻa lelei, ke tau talanoa e ngaahi meʻa ʻikai ke sai. Pea mo ʻetau moʻui faitotonu. Ko ʻeku tui ʻaʻaku ʻoku pehē, fai lau te lotu mai au kau, meʻa pē te fai au ke tui pē, ko e meʻa ʻoku ou tui ke te fai pē. Kapau ʻoku te ʻofa ʻEiki, fai e meʻa ʻoku talamai. Talamai ʻe he ʻEiki ia. Siʻi, ʻe motuʻa taʻemahino mo. Ia taʻemahino ʻoku tala atu e malanga ko eni ʻoku tala atu ke ke ʻilo. ʻOku ou fakamālō atu. Mou fakamolemole pē ko ʻeku natula pē ʻoku pehē pē au ia. Sai pē ke u fiefia. Ka ʻoku ʻikai ke u ʻulukovi, hangē ko e talanoa ko ē ʻa Putihu, ko Putihu naʻe siʻi ʻulukovi fuoloa. He ko ʻene ʻulukovi ē, ʻAositelēlia ko ē, ʻa e ʻulumotuʻa, toe haʻu ia ʻo lea, ʻo tala, ʻoku pehē pē. ʻUluaki lea ʻulumotuʻa ka toki haʻu e ʻulukovi ʻo lea. Ko e fakamolemole atu. Hangē ko e talanoa ʻa Tile ko eni. Fakahoko ke le poini fakahoko poini fakamātā pē naʻa talamai ko ʻeku maʻu hako ʻi vale. Maʻu moʻoni pē ʻa Tile. ʻOku ou fakaʻapaʻapa atu ʻa Tile, Tile, ʻe tōnunga e fāmili. Pau ko e fāmili pē lahi mo e kakai. ʻI ai siʻi kakai lava mei Tonga. Ko ia ko hono ʻulungaanga. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke pehē faifekau mo Maniu. Ko ia. ʻUhinga haʻaku toki tala atu ʻa e ʻaho ʻe ʻaho ko ē te te mate ai. Pea ʻoku ou talaange kia nautolu. Kau ko e hiki fakahela kia mautolu pē. Mo hela motu ai te u kau he maʻu hake. Pea ko ia ʻoku ou fakaʻapaʻapa atu ki ai, fakamālō atu ki he siasi. Mālō. Mālō. Kole eni ke foha ke hao. Faha ki manatu melie, naʻe ʻikai ke kau he manatu melie. Ko e taha eni e fuofua makopuna eni ʻa Tile. ʻA ʻIlaisiā, pea ko e mokopuna ua ko ē ʻa Tile, ko e kiʻi leka pē ʻa ʻIlaisiā. Ko ʻene puli maʻu pē ʻa ʻIlaisiā. Ko e ʻeke holo pē. Fē ʻa ʻIlaisiā, siʻi tokanga kia ʻIlaisiā, fekau kia ʻIlaisiā ke haʻu ʻo tā e meʻa fā maʻa Sīsū. Naʻa toki sio pē ki he foha ʻanepō. Mahalo pē naʻe haʻu ʻi he ngaahi ʻaho ko ē. Ka kimuʻa he mālōlō ko e fineʻeiki maʻa ʻEla ʻi falemahaki. Ko e meʻa pē ʻoku ne ʻeke. Ko fē siʻi ʻIlaisiā. Ke siʻi sio atu ki siʻi ʻIlaisiā. Tokanga ki he tamasiʻi ko ia. Ka te u ʻoange faingamālie ko eni ke siʻi vahevahe ʻa ʻIlaisiā. ʻA e kiʻi manatu melie. He ʻoku ui pē ʻIlaisiā ia ʻa Nena ko ʻene princess. Hi guys. Everyone that knows me here knows I'm not much for speeches. Just gonna talk about how I remember my grandmother. My grandmother, she was a Louder. My grandmother, she was a free spirit, always happy, forever forgiving. Probably could have been a doctor if she really had the opportunities we have today. The earliest memories of my nana, I remember her being a clean freak. She would drag us out of bed early in the morning and take us into the bath and scrub us with everything she could find. Every morning, just like a real woman, cleaning from morning till night. Never find her resting. The last time I seen my nan, we were at church, and I asked her, "How's it feel being married to a piper?" She said, "Your papa is everything, but my love for him will never change. Money couldn't even change my grandmother. She would give it up freely." She was our everything. I wasn't really around much growing up. I was in and out of different households. I never got to spend any real time with my grandmother, but she always spoiled me. I'll forever be in debt to my grandmother. I'm so grateful for everyone that's already here. Shows how much everyone loved her. But yeah, I remember my grandmother being strong, courageous. And always happy times. Yeah. That's all I have to share. Thank you. Fakatulou atu. Ka fai ha kiʻi manatu melie fakaʻosi mai faʻē ko eni. Talu ʻeku tupu hake mo ʻeku, ko e tokotaha naʻa ku tala pē fāmili ʻeku tamai ko e fuʻu noa. Natula fakalongolongo pē. Taimi ko ē naʻe haʻu e fineʻeiki mei Tonga. Naʻe fakakaukau leva ke haʻu ʻo siʻi poupou, tuʻu ʻo poupou he ngāue ʻoku ma fai mo e hoa. Ko e moʻui ʻa e faʻē ko eni kuo ʻosi pau ia. Taimi lahi ʻemau nofo ʻi ʻapi, ko e ʻuhinga ʻoku tokotaha pē ʻemau tuongaʻane, ko e fika tolu ia naʻe mālōlō pē ʻi he taʻu 6. Ko e faʻa nofo pē fineʻeiki ʻo faʻa pehē, vave ni mai ha taimi ke u ʻalu ʻo fetaulaki mo ʻeku foha. ʻAmusia ko e Mōnite ʻalu atu ʻo sio kia Mateo. Mahalo pē eni ia ʻoku ou tangi pehē ai. ʻOku ou tangi pehē he kuo ongo ka ʻa e faʻē fita. Ko e naʻa ku tupu hake, teʻeki ke ui maua ki he ngāue fakafaifekau, ʻoku kei kolisi. Kau ʻalu ʻeva, pea ko e poʻuli taha pē ko e ua, kau fanongo ki he loto e faʻē ko eni. Taha eni ʻene kiʻi kupu ʻi loto faʻafai. ʻEiki, te ne fakalau tahataha ʻemau hingoa. Pea ne pehē, ʻEiki, ʻave muʻa lelei taha maʻa Tokilupe. ʻAve muʻa lelei taha maʻa ʻAmelieta, te ne fakalau te lau homau hingoa. Ko e taimi leva naʻe hoko ai ko ē ʻo fakanofo ai maua ko e faifekau, ko hono moʻoni naʻe ʻikai ke u loto au ki ai, ko e ʻuhinga naʻa ku sio lalo pē au ka ono pē ʻoku ʻikai ke u poto he fai e ngāue ʻa e ʻEiki. Aʻu ki he tuʻunga ia, naʻe kole mai e faifekau ke ne hanga ʻo fakanofo ko ē kimaua. Pea u fakafehuʻia leva, naʻe anga fēfē. Ka ko e lea e faʻē ko eni mau ʻalu hake, polopoloʻi hoʻo fānau maʻa e ʻEiki. Ko e lotu kotoa pē ʻave hoʻo fānau pea ke tala mai e lelei taha maʻa e fānau. Ko e taimi kotoa pē ʻoku akonaki e faʻē ko eni ʻo faʻa pehē mai, Tokilupe, ʻā he poʻuli pea ke ʻalu ʻo hilifaki nima hoʻo fānau pea ke lotu maʻanautolu, ko ʻenau puke lotu. Ko e taimi ko ē naʻe fakanofo ai maua naʻe pehē e faʻē ko eni, fisifisiʻi ho kete. Ko au ʻeni faingofua, fisifisiʻi ho kete. ʻAi ho kātaki ke lahi. Sio ko e fanga kiʻi tokoua, ko e kau iiki, ko e talahuʻi. ʻOfa pē ia nautolu. Naʻe ʻafioʻi pē he ʻEiki, naʻe ʻilo pē he ʻEiki mai ʻa Tokilupe ke lahi, ke lahi ʻene kātaki. Naʻe ʻomai pē ʻEiki naʻa ne ʻafioʻi pē ia ʻAmelia ke fika ua. Fisifisiʻi ho kete. Fai lelei e ngāue ʻa e ʻEiki. Support lelei ho mali. Ko ʻemau fakanofo mai ka ʻi ai ha ma kiʻi ʻākiu mo ʻEiki ʻi muʻa ia ʻi loto fale, ʻo ma kiʻi kamata hihi ki ai. ʻOsi kau pē mo ʻEiki, te feinga atu ke fakaʻuhinga ʻosi mai, fakalongolongo, ʻo nau toe fanongo ka ko e lea. Moʻoni ʻa ʻEiki he mo e. But ma, fakalongolongo. Ko e faʻē akonaki lelei taha eni kia mautolu. Tā mai mei Tonga, fanga matāpule, fanga tuofāfine ʻa Suli, mo ʻene fanga tokoua. Tangi mai, Lupe, ʻai mai muʻa hamau sponsor ke mau ʻalu atu. Naʻa ku siʻi pōpoaki mai Tile. Fanga tuofāfine ʻa Suli. ʻE fanga meitanga. Tala mai, taha eni he matāpule ʻoku mau ʻofaʻi. ʻAho ni ʻoku tala ʻi ho ʻaho. Te u kuku e akonaki kotoa pē. Ko u tangi pē heni ʻeku ongo ka. Ko e Sāpate heʻikai te u toe sio kia koe. Heʻikai te ke toe akonaki mai kia au. Pea poupou lelei pē kia au he ngāue ʻa e ʻEiki. ʻOku ou fakamālō atu kiate koe. ʻOfa ia, mo e tuʻu tafaʻaki ia mo e ʻEiki ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki. He haʻu e kakai mo ʻalu. He siʻi fakalotolahi pē faʻē ko eni. Tuʻu maʻu. Pea ko e taimi ʻoku ou mei ongoʻi, ʻoku ou mei foʻi pē faʻē ko eni. Tuʻu maʻu. Fai e ʻEiki, fai e ngāue ʻa e ʻEiki, he naʻe ʻikai ke ui koe ha tangata, naʻe ui koe he ʻEiki. Fakaʻosi naʻa ku ngaahi lōloa. Kiʻi meʻa fakaoli. Mālō atu e sōpingi mo Tile. Ko e fineʻeiki, maʻu sisi he lele holo fai puʻi ʻa Suli, siʻi tuku pē Tile ʻa Moila ke fai, ke siʻi ʻalu ngāue. Ka ko ʻAmelia moʻua ia, ko au foki ia, ʻoku tala pē ia, ʻoku ui pē ia au ko e Feti, tuku pē Feti, ko e ʻuhinga tala pē ko Mahamahaki, ko e ʻuhinga foki ko Mafu. Pea ʻoku ou faʻa talaange ki ai, ʻoku ʻikai ke Mahamahaki au tamai, ka maʻu ka meʻa pehē. Sio atu ki he Feti naʻe hela he pea tō he ha feituʻu. Ka ʻoku manako maʻu pē, ko ʻene ʻilo pē ʻoku ou free ʻoku saiʻia. Lupe, te ta ʻalu eni ki fē? Ta ʻalu mai ki he second hand, ʻoku saiʻia ke ʻalu ʻeva he second hand. Tamai, ta ʻalu mai ki ʻŌtala, ke ʻai mo kiʻi meʻa. Tamai ia, ʻoku kovi ʻeku sio. Papa, ʻio. Hū atu e fineʻeiki, pea hū mai ia, ʻa ia ko e meʻalele ʻaʻaku, mo e meʻalele taha ʻoku na tatau. Pehē mai pē ʻa Tile, sio atu ki he meʻalele he tafaʻaki, pehē ko au ko e taʻahine ʻoku sino tatau pē mo au. Pehē mai pē ʻa Tile ia, fakaava e meʻalele taha, faʻa ʻene sōpingi, toe fakaava mo e sea ʻi muʻa, he ka tangutu pē pehē atu ki he taʻahine ko e sino. Hei Lupe, ʻa ia ka ta ʻalu ko e hā e meʻa ʻoku ʻai. Ka siosio atu pē taʻahine, ʻa Tile. ʻE Lupe, te siosio atu, te ofa, te sio atu ʻa Tile ko au ia pē. Oh wait, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Te hū ki tuʻa te toʻo ʻene kiʻi sōpingi, ko ʻene hū mai pē pehē mai ia. Masi, ko e taʻahine ko koe ʻosi pē, ko e ʻosi ʻene faʻa e sōpingi ko Pati mei tuʻumālie taʻahine ʻa ʻalu ai pē ia mo sōpingi. Ka ko e fanga kiʻi manatu melie ia ki he fineʻeiki, e fanga kiʻi tōʻonga. ʻIkai ke loto ia ki he fanga mokopuna ke ta kumi ha vala Tile siʻi he ʻosi ka he pehē mai. ʻOua kiʻi fānau ʻa ʻAmelia he kumi kotoa. Pea ʻilo foki ia ko māua mo ʻEiki ʻoku taʻetaʻetahi mo fakamē. He pehē mai ia, he kumi ha vala ʻIsitā mo Siapata. ʻOku ʻikai ke mau fakamē mautolu. He pehē mai ia, ʻai pē ia, ko e hā pē ha meʻa ka ʻai pē ke kumi, ko e hā ʻena meʻa ʻoku na tokanga ki ai. Ke tatau pē e fakamole he fakamoko ko ē, ke tatau pē mo e fakamole ʻia ʻIlaisiā mo ʻIsitā. Mā. ʻAlu ā fiemālie. Tā naʻe moʻoni pē hoʻo sio ko ē ki he fanga kiʻi ʻāngelo. Siʻi tokoto pē ʻa Tile, pea taha maʻele ʻi falemahaki kae pehē katakata pē. ʻOku ke sio, ʻoku ke sio ki he fanga kiʻi ʻāngelo, hē? Ko Pato, ʻai fē pē mai. Ko ē, ko ē, ko ē puna holo takai ia. Hala ke sio atu ki he ʻāngelo mo ia pē ia ʻoku takai tokotaha. Ka naʻa ʻoku ʻi ai ʻoku nau siʻi talavou ko e fanga kiʻi ʻāngelo mo ʻena fanga kiʻi kapakau. Katakata pē ia ka ko e siosio atu au. Tā ko ena naʻe ke ʻilo pē ko ē te ke ʻalu ai. Pāhia au he lotu ki he ʻEiki ʻo talaange ki ai, tuku mai muʻa ʻemau faʻē he ngaahi taʻu lahi. ʻOku ou kei fiemaʻu pē ʻene akonaki. Ka ʻoku ou ʻilo, fiemaʻu ko ia e lava. I love you, Mom. ʻOfa lahi atu kia koe. ʻIo, mālō. Fakamālō atu. Ui pē mai manatu melie kotoa pē kuo tau fanongo he pongipongi ni. Ka mou kātaki fakamolemole, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku ʻikai ke mou fiemāmā mo mou faʻē. Ka koeʻuhi ko ʻetau taimi ke tau tulituli pē muʻa ki ai. He ko e taimi ʻe taha ʻe kau ʻe ke maʻu, ʻe kamata ʻetau malanga, ʻe ngā ke tāua. Ka ko ia ʻoku ou kole atu, ke ʻoi pē ʻoku vaʻa, kātaki ʻo hua mai pē ʻa e fanga kiʻi hiva, kae kamata ʻetau feʻiloaki. Ko e ʻosi kuata mei he 11 mo e ʻosi 20, kae tipeni pē mei he tangataʻeiki faifekau, pe kei taimi pē ke kei hoko atu, ko ʻene taʻofi mai pē faifekau, ʻoku taʻofi leva e feʻiloaki, kae tāpuni ʻetau puha ke fai ʻetau malanga. Kole atu ke pulua mai pē ʻetau hiva, kae kamata ʻetau feʻiloaki. Mālō. Hallelujah. Thank you. Sai pē. ʻOsi ʻuluaki ka kau atu ki he vai pē ke ʻai ʻene himi. Ko ia, ko ia, sai. Hallelujah. Mau hiki koe. tuku pē ha fakafetaʻi pea mo ha fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi, koeʻuhi ko ʻene kelesi pea mo ʻene meesi ʻoku ne fai ai hotau fakatahatahaʻi mai ʻi he pongipongi ko eni, ke tau fakahaaʻi ʻetau fakaʻapaʻapa fakaʻosi, kae ʻumaʻā ʻa e fakamāvae pea mo e sino ʻo e pekia, taʻahine ko ʻOtile Havea. Kole pē ke u fakatulou atu fānau pea mo e fanga mokopuna ʻo houʻeiki. Taʻahine Fahu, Suli kae ʻumaʻā e kiʻi fānau. ʻUlumotuʻa kae ʻumaʻā e kupu fekauʻaki ʻo e fāmili. Fakatulou atu ki haʻa taulaʻeiki kae ʻumaʻā e fāmili lahi ʻo e ʻEiki. Puke faingamālie ko eni, fakakakato hoku fatongia pea mo e siasi. Fakamāvae pea mo e faʻē ko eni. Ko e pule lautohi faka-Sāpate eni, Fale ʻo e Meesi Nuʻusila ni. Pea ko e moʻoni ʻe fai hono misi ʻa hono fofonga. ʻE fai hono misi ʻa ʻene fakahoko fatongia. Ka ko hono ʻulungaanga pea mo hono natula will never be forgotten. He ʻikai ke lava ke ngalo. Kole pē muʻa ki he kau hiva ke nau ʻomai e kiʻi hiva ʻe taha. Tau hiva mai e kiʻi hiva ko eni, te u hiki haku leʻo ʻo fai atu ʻa e fakamālō. ʻOku ou tui ko e pongipongi ko eni, ko ʻetau fakamālōʻia pē ʻa e ʻOtua pea mo e ui māʻolunga ʻoku ne fai, ʻo ʻuhinga ʻetau ʻi heni he pongipongi. Tuku ange faingamālie ki he kau hiva, nau ʻomai ha kiʻi hiva, nau hiva kotoa mai ai. Pea ka hili ko ia, tau hokohoko atu ai pē ʻa e ouau fakaheka folau pea mo e faʻē ko eni. Mālō. Ko au pē ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui pikitai kiate au, neongo pē kuo pekia, ka te ne moʻui pē. Pea ʻilonga ia ʻoku moʻui mo tui pikitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. He ʻoku ou ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku koeli. Pea hili hoku kili hono ʻaunga pehē. Ka ko ia ai pē ha kakano te u mamata kia ʻEloha, ʻa ia te u mamata ki ai ʻoku ne kau mo au. Pea ko hoku ni mata ʻe sio ki ai, ʻo ʻikai ʻo e kehe. Naʻe ʻikai te tau haʻu mo kitautolu ha meʻa ki he māmani. Koeʻuhi foki ʻe ʻikai te tau lava ke ʻalu mo kitautolu ha momoʻi meʻa. ʻIo, ko Sihova naʻa ne foaki. Pea ko Sihova kuo ne toe toʻo atu. Ka tau mālōʻia ai pē huafa ʻo Sihova. ʻĒmeni. Tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua Māfimafi. Kae hoko atu ʻetau Saame ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku toʻo ia mei he Saame ʻa e tangata ʻa e ʻOtua, Saame 90. Ko e Saame ia ʻa Mōsese. Pea ʻoku pehē ʻa hono fakalea: ʻE Sihova, ko homau hūfanga ʻi he toʻutangata kotoa pē. He teʻeki ai fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, pea teʻeki ai te ke ngaohi ʻa e fonua mo māmani. ʻIo, talu mei muʻa ʻo aʻu ki he toʻutangata taʻengata, he ko e, ʻo koe pē ko e ʻOtua. ʻOku ke liliu ʻa e tangata ke ʻauha, pea pehē tafoki ʻa kimoutolu ʻa e fānau ʻa e tangata. He ʻoku tatau ʻi ho ʻao ʻa e taʻu ʻe 1000 ʻaneafi, ʻi hoʻo hili ange ia, pea mo e leʻo ʻi he pō. ʻOku ke ʻave ʻa kilautolu ʻo hangē ko e ʻave ʻe he vaitafe. ʻOku nau hangē ko e mohe ʻi he pongipongi. ʻOku nau tatau pea mo e mohuku ʻoku tupu hake. Ka ʻi he pongipongi ʻoku lau maʻuiʻui ia pea tupu hake, ʻi he efiafi ʻoku tuʻusi hifo pea mae. He ʻoku mau ʻauha ʻi ho houhau, pea ʻoku mau mamahi ʻi ho tuputāmaki. Kuo ke tuku ʻemau ngaahi hia ʻi ho ʻao, pea mo ʻenau ngaahi angahala fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. He ʻoku ʻosi atu homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ho houhau. ʻOku mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ko e talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho ʻa homau taʻu, ko e taʻu ʻe 70, pea kapau ʻe hoko ia ʻi hono mālohi ke 80, ko hono mālohi ko e ngāue mo e mamahi. He ʻoku tuʻusi vave ia, pea ʻoku mau puna atu. Ko hai ʻoku ne ʻiloʻi ʻa e mālohi ʻa ho houhau, ʻo hangē ko e manavahē ia ʻoku pehē hoʻo houhau? Ke pehē hoʻo ʻamanaki, pea hoʻo akonaki ʻa kimautolu ke mau lau ʻa homau ngaahi ʻaho, koeʻuhi ke mau tokangaʻi homau loto ʻi he poto. Tafoki ʻe Sihova, ʻe fēfē hono fuoloa, pea ke lolou koeʻuhi ko hoʻo tamaioʻeiki. Ke ke fakamākona vave ʻa kimautolu ʻaki hoʻo ʻaloʻofa, koeʻuhi ke mau fiefia mo nēkeneka ʻi homau ʻaho fuli pē. Ke ke fakafiefiaʻi ʻa kimautolu ʻo fakatatau ki he ngaahi ʻaho ne fakamamahiʻi ai ʻa kimautolu, pea mo e ngaahi taʻu kuo mau mamata ai ʻi he kovi. Pea ke tuku ke hā hoʻo kau tamaioʻeiki ʻa hoʻo ngāue pea mo hoʻo nāunau ʻi heʻenau fānau. Pea ke ʻiate kimoutolu ʻa e lelei ʻo Sihova ko homau ʻOtua, pea ke fokotuʻu ʻe maʻu ʻa e ngāue ʻa homau nima ʻiate kimautolu, ʻio, ko e ngāue ʻa homau nima ke fakamaau. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko eni kuo fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, ko e polopolo ʻo e faʻahinga kuo mohe. He ko e meʻa ia, fou mai ʻa e tangata ʻa e mate, pea kuo fou mai ʻa e tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e pekia. ʻIo, hangē tofu pē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, pehē foki ʻe fakamoʻui hake kotoa pē ʻia Kalaisi. Ka ʻe takitaha hono vāhenga, ko e polopolo ko Kalaisi, hoko ai ʻa kinautolu ʻoku ʻa Kalaisi. ʻO ka fai ʻene hāʻele mai, toki hoko ʻa e ngataʻanga, ʻo ka tukuange ʻe ia ʻa e puleʻanga ki he ʻOtua, ʻio, ki he Tamai, ʻo ka kuo ne fakakaʻanga ʻa e pule kotoa pē, mo e tuʻunga kotoa pē, mo e mālohi. He kuo pau ke ne hau, kae ʻoua ke tuku ʻa e fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe. Tā kuo fakakaʻanga ʻa e fili fakamui ʻa mate, he ʻoku lau naʻa ne tuku ke ʻi he lalo vaʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. Ka ʻoku ʻi ai nai ha taha te ne pehē, ko e hā ʻa e anga ʻo e fokotuʻu ʻo e pekia? Ko e hā ʻa e anga ʻo e sino te nau haʻu mo kinautolu? ʻA e siana taʻeloto, naʻa mo e meʻa ʻoku ke tō ʻe koe, ʻoku ʻikai fakamoʻui hake ia ʻo kapau ʻe ʻikai mate. Pea ko e meʻa ʻoku ke tō, tala ʻe hai Tala ʻe hai ʻoku ke tō ʻa e sinoʻi meʻa te ne hoko ki ai? Ko ha momoʻi tenga pe ha uite nai pe ha ʻakau kehe, ka ʻoku ʻatu ki ai ʻe he ʻOtua ʻa e sino, ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni, pea ki he faʻahinga tenga takitaha hono sino ʻoʻona. Tala ʻe hai ʻe anga taha ʻa e kakano kotoa pē, kae kehe ʻoku taha ʻa e kakano ʻo e tangata, taha kehe ʻa e kakano ʻo e manu, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e manupuna, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e ika. ʻOku ʻi ai ʻa e faʻahinga sino fakalangi, ʻi ai ʻa e faʻahinga sino fakamāmani. Ka ʻoku taha ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakalangi, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakamāmani. He ʻoku ʻi ai ʻa e nāunau ʻe taha ʻo e laʻā, mo e nāunau ʻe taha ʻo e māhina, mo e nāunau ʻe taha ʻo e ngaahi fetuʻu. He ʻoku faikehekehe ʻi he nāunau ʻa e fetuʻu ʻe taha ki he fetuʻu ʻe taha. Pea ʻoku pehē pē ʻa e toetuʻu ʻa e mate, ʻoku tuʻutuʻu ia ʻi he ʻauʻauha, pea ʻoku fokotuʻu hake ia ʻi he taʻefakaʻauʻauha. ʻOku tuʻutuʻu ia ʻi he fakalielia, ʻoku fokotuʻu ia mo e nāunau. ʻOku tuʻutuʻu ʻi he vaivai, ʻoku fokotuʻu ia ʻi he mālohi. ʻOku tuʻutuʻu ia ko e sino fakakakano, ʻoku fokotuʻu ia ko e sino fakalaumālie. ʻOku ʻi ai ʻa e sino fakakakano, pea ʻoku ʻi ai mo e sino fakalaumālie. Pea kuo tohi ʻo pehē, ko e ʻuluaki tangata ko ʻĀtama naʻe ngaohi ia ko e laumālie moʻui. Ko e ʻĀtama fakamui ko e laumālie fakamoʻui. Ka naʻe ʻikai fakamuʻomuʻa ʻa ia ʻoku laumālie, ka ko ia ʻoku fakakakano. Ka toki hoko ʻa ia ʻoku fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata ʻoku mei he kelekele. Ko hono ua ʻo e tangata, ko e kelekele ia, ka ko hono ua ʻo e tangata, ko e ʻEiki mei he langi. Hangē ko e kelekele ia, ʻoku pehē foki ʻa kinautolu ʻoku kelekele ia. Pea hangē ko ia ʻoku mei he langi, ʻoku pehē pē foki ʻa kinautolu ʻoku fakalangi. Pea hangē ko e tau ʻi he tatau ʻo ia ʻoku mei he langi. Pea ʻoku ou tala eni, ʻe kāinga, ʻe ʻikai faʻa maʻu ʻe he kakano mo e toto ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai faʻa maʻu ʻe he ʻauʻauha ʻa e taʻefakaʻauʻauha. Vakai, ʻoku ou fakahā ha meʻa fufū kiate kimoutolu. ʻE ʻikai ke tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē. ʻI he fakafokifā ʻi hono mata, ʻi he pā mai, ʻi he pā fakamui ʻo e meʻalea, koeʻuhi ʻe pā mai ia, pea fokotuʻu hake ia ʻa e mate, ʻo taʻefakaʻauʻauha, pea liliu ai ʻa kitautolu. He kuo pau ke ʻi ai ʻe he ʻauʻauha ni ʻa e taʻefakaʻauʻauha, pea ka ʻai ʻe he mate ni ʻa e taʻemate. Ko ia, pea ka ʻosi hono ʻai ʻe he ʻauʻauha ni ʻa e taʻefakaʻauʻauha, mo ʻai ʻe he mate ni ʻa e taʻemate, ʻe toki fakamoʻoni ʻa e lea kuo tohi, kuo folo hiva e mate ʻe he mālohi. ʻE mate, ko fē haʻo huhu? ʻE faʻitoka, ko fē hoʻo mālohi? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala, pea ko e mālohi ʻo e angahala ko e fono. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne foaki ke tau mālohi ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia, ko hotau kāinga ʻofeina, ke tāpuekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, he ʻoku mou ʻilo, ko homau ngāue he ʻEiki ʻoku ʻikai taʻeʻaonga ia. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e faingamālie eni ki he piokālafi ko ia ʻo e pekia. Pea ka hili ko ia, tau tuku ange pē e faingamālie ki he tangataʻeiki faifekau naʻa ne tokangaʻi e laumālie ʻo ʻOtile, ke ne hanga ʻo fai ʻetau malanga ʻo e ʻaho ko eni. Pea te u toki fakaʻosi atu. Mālō. Tulou atu, kae ʻatā mo au ke lau atu e piokālafi ʻo ʻOtile Havea. Ko ʻOtile Havea naʻe fāʻeleʻi he ʻaho 16/8/1959. Ko e tafaʻaki tamai eni ʻo ʻOtile Havea. Ko Mafi naʻe ʻi ai ʻene fānau ʻe toko ua, ko ʻIsileli Lusio Kosi mo ʻAloisia. ʻIsileli Lusio Kosi, kia Malia Putesiena Vika Seletute Pelenatita Falakiko mo ʻAtonio. Ko ʻAloisia, kia Malia Naʻati Sutita, Paulo, pea ko Tino. Ko e tamai ʻa ʻOtile, ko Potino Taʻanga mei Houma. Naʻe maʻu hoa kia Uinise Toʻa. Ka ta fakamolemole pē, ʻoku kiʻi ngaahi lōloa eni, ka ko e tokotaha ko ē naʻa ne hiki mai eni, naʻa ne fiemaʻu pē ke u lau kakato e faʻē ʻa Tile, ko e ʻuhinga ʻoku ʻi ai e niʻihi heni ʻoku nau toki fetaulaki pē ʻi he putu ʻanepō. Ko e faʻahi faʻē eni ʻo ʻOtile. Ko e kui ua ʻa ʻOtile Havea ʻi he tafaʻaki ʻo ʻene faʻē, ko Sela Hekulaukau ʻo Leimātuʻa, mali kia Tēvita Teiko Vaea ʻo Talau, Neiafu, Haʻafeva. Ko e kui ia ʻo Uinise Vaea. Ko ena ko ʻene fānau naʻe toko 14, ko e lahi taha, ko ʻAna Fusipala Vaea, fika ua, ko Sisi Palaivai Vaea, tolu, ko ʻEmosi Vaea, pea fika fā, nima, ono, fitu, valu, hiva, 10, 11, nau mālōlō kei talavou, ʻikai ha fānau. Fika 12 ko ʻOnesi Vaea, 13 ko ʻEmosi Vaea, 14 Hulita Vaea ki te kei ʻaho. Ko e toko ono pē he fānau ʻa Sela mo Teiko naʻa nau fānau ʻo ʻi ai ai honau hako ʻi he ngaahi ʻaho ni, ko ʻAna Fusipala Vaea. Ko e lahi taha ia he fānau, ko e kui ia ʻo e pekia, ʻOtile Havea. Ne mali ʻa ʻAna Fusi Vaea ʻo Talau Leimātuʻa Taoa mo Samuela Fīnau Toʻa ʻo Tuʻanuku Taoa. Pea na fanauʻi ai ʻa e toko hiva. Ko e lahi taha ko Seini Tulikolotau Palā, ua ko Lata Lotomā Lomoloma Taufa Tefisi Tofoa. Uinise mali mo Potino Houma, ongo mātuʻa ʻa e pekia. Susana Maʻu Haʻafeva Pahu Kolofoʻou Fisiʻimoli Ika Fisiʻimoli Ika ʻo Haʻakame, ko Maʻu Toʻa Kolomotuʻa Longomapu, Lesila Lautaimi Houma, Selai Malungahau, Ngalumahu Pahu Kolofoʻou. Mo Teita Tuʻanuku ʻOtea, Tukuafu ʻAlipate Toʻa, Utah, USA. Fānau ʻa ʻAna Fusi ʻosi pekia kotoa. Ko Uinise, Selai, mo Teita, ʻoku nau tanu kotoa ʻi he malaʻe ʻa Manukau. Ko e ongo mātuʻa pekia, ʻa e pekia, ko Uinise mo Potino. Na fanauʻi e toko ono, ko e lahi taha, ko Filipo ʻosi pekia. Hoko atu ai ʻa Soane ʻosi pekia. Hoko ai ʻa Moala, pekia mo ia. Fīnau, ʻoku kei heni mo kitautolu. Pea ʻOtile, ʻa ia ʻoku ne fakatahatahaʻi kitautolu he ʻaho ni. Pea siʻisiʻi taha leva ko Mateo. Naʻe maʻu hoa ʻa ʻOtile kia Suliasi Havea. Fanauʻi ai e fānau ʻe toko nima, lahi taha ko Tokilupe, ʻa ia ko eni ʻoku lea atu. Ua ki ai ko ʻAmelia, tolu ki ai ko Mateo, ʻosi pekia, fā ko Sisilia, nima ko Moira. Ko e ʻuluaki mokopuna ʻa ʻOtile Havea, ko e toko 11, ʻIlaisa, Sulisiʻi, Veahepi, ʻIsitā, Sionekava, ʻOtilesiʻi, Mateo, Līvai, ʻAkosita, Koloka, mo Makinete. Ko e mokopuna ua ʻo ʻOtile Havea, ko e foʻi toko ua, ko ʻEmiesi mo ʻAtonai. Kole ke u fakatulou atu. Pea kātaki pē he fakalōloa. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakaafeʻi e fānau, kae ʻumaʻā e fanga mokopuna, ke mau hiva atu e hiva faʻē. Kole he faʻē ko eni ka ʻi ai hano ʻaho pea ke hiva e hiva ko eni, ka fakamanatu ki ai. Ko e taha ia hano hiva manako. Pea ʻoku ou kole ki he fānau mo e fanga mokopuna, mou lava mai ki muʻa ki hē, pea kātaki ʻo paasi mai, mai ka ko e lehi. Testing, testing. Turn it up, please. Testing, testing, testing. Yeah. Testing, testing, testing. ʻE faʻē, ko eni siʻeku talanoa, ke monūʻia siʻo kahaʻu. Mālō muʻa siʻo tōʻonga ʻiate au. Moʻui kuo ke foaki maʻaku. Fakatulou atu ka male. Sila faʻē. Mei ʻEpa, Fakalakema. Teuteu ke fakahekeheka ʻene folau he ʻaho ni. Fakatulou atu ki he fahu kae ʻumaʻā e ʻū motuʻa. Pehē ki he ongo fāmili kae ʻumaʻā e kāinga ʻofa kotoa pē. Fakapapālangi ki heʻeku faifekau pule, ko e founder ia e House of Mercy. Tuku ho taimi. Ka ke fanongo pē he mālōlō ʻemau fineʻeiki. Ke neongo mamafa e fea, ka naʻa ke totongi pē koe mo ho hoa. Ke mo lava mai ka mahuʻinga e faʻē. Fakapapālangi foki kia Kauata. Faifekau eni naʻe taʻu lahi. ʻE siasi ʻemau fineʻeiki. Tama Mōsese. Fakapapālangi foki ki he kau faifekau kotoa pē ʻoku ʻi heni. Tau kaungā fakahekeheka e faʻē ko eni. Ko e taimi kotoa pē ʻoku ou maʻu ai ha faingamālie ke u failoto ha putu, pe te u kau hono malanga. ʻOku ʻi ai e taimi lahi ʻoku mafasia hoku loto ke kumi ki ha folofola ke fai ʻaki hoku fatongia. Pekia e faʻē ko eni, hanga he ʻEiki ʻo ʻomai e folofola ko eni. Tatau tofu pē mo e moʻui ʻa e faʻē fika ko eni. Taimi naʻe kamata ai e failotu ʻi he pō Mōnite, vave e faifekau sea ʻi he polopolo. Pea ko e fua polopolo eni homau fāmili ʻi Nuʻusila ni. Ko e fuofua polopolo eni ʻa e siasi. Naʻe pehē ʻe he faifekau sea ko e lelei taha. Faifekau sea, ʻoku ou tuʻu ke u kaungā fakamoʻoni ko e lelei taha ʻi he fāmili, ko e lelei taha ʻi he siasi. Fakamālō atu ʻEiki, ʻomi ha faʻē ʻofa. Mau monūʻia. Taimi naʻa nau hiki fonua mai ai ki heni, ko e ʻuhinga ko e fuʻu ʻotua hona foha. Naʻe omo pē ʻa e hona mafu ʻa e toʻo hona foha. Taimi naʻa ku mali mai ai mo hoku ongo tehina ki he fāmili ko ē, talamai ʻe he faʻē ko ia, ʻa e tāpuaki ʻoku na maʻu, mau tangataʻeiki. Toʻo e foha ʻe taha, kae ʻomai e foha ʻe tolu. Fakafetaʻi. Mālō ʻEiki. ʻOku ou tui ko e puli ia ki he fāmili ko ē. ʻEmau angalelei, pea mo ʻemau ʻofa, ʻemau fakamālō. Kau mai ʻemau ongo mātuʻa. Naʻa ku lave ʻaneuhu, ʻoku ʻikai ke u mā ke u ui mami kia Tile. Pea ʻoku ʻikai ke u mā ke u tala kia Tile ʻoku ou ʻofa ki ai. ʻOku ʻikai ke u mā ke u ui ʻa Suli ko ʻeku tēpī, ko ʻeku papa. Ko e faʻahinga vāofi ʻa e ʻofa. Pea naʻa mou sio fakamoʻoni ki he taki ʻa e fānau pea mo e loʻimata. ʻA e ongo pea uhu kiate kimautolu ʻa e māvae pea mo e fāʻefita. Mālō ʻEiki. Folofola kuo ʻomai ʻe he ʻEiki ke malangaʻi ʻaki e faʻē ko ē. Toʻo ia mei he Palōvepi 31 veesi 29. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Kuo fai lelei ʻe he kau fefine tokolahi, ka ʻoku ke lelei hake koe ʻiate kinautolu kotoa pē. Mālō ʻEiki. Kuo fai lelei ʻe he kau fefine tokolahi, ka ʻoku ke lelei ange koe ʻiate kinautolu kotoa pē. Mālō ʻEiki. ʻOku ou tui ʻoku ʻikai ke puli ia ki he fāmili ʻo Suli. ʻIkai ke puli ia ki hoku fāmili. Fāmili ʻo hoku ongo tehina. ʻA e faʻē ko eni ʻene mahulu. Tau nofo pē ʻo fakakaukau ko ha meʻa ʻoku makehe ʻa e faʻē ko eni. Fāmili, ko e meʻa ʻoku makehe ai ko e faʻē naʻe manavahē ki he ʻOtua. Ko e faʻē naʻa ne fai ʻaki hono lelei taha ʻene tauhi vā ki he ʻOtua, ki he fāmili, ki hono husepāniti. Uike ua naʻe toki ʻosi, talaange ʻe he faʻē ko ē, ʻikai ke maʻu ʻa Lupe, talaange, tali atu. Taimi kotoa pē ʻoku misi kolo mei he faʻē ko eni, ʻoku ou tokanga ki ai, pau ke u tā fakafoki mai ki ai. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻilo pē ʻe Toki Lupe mo Amelia pea mo Sisi, ʻoku lahi ange ʻeku tokanga ke u tā vakai e faʻē ko eni he taimi niʻihi ʻiate kinautolu. Ko e ʻuhinga ko e mahuʻinga kiate au ʻene ʻofa ʻiate kimautolu. Ka ʻi ai haʻamau kavenga ʻoku ʻikai ke fakamuʻomuʻa nima. ʻEne ʻofa ʻia mautolu pea mo e ʻofa ki he ʻOtua. Fakafetaʻi. Mālō ʻEiki. Pea ʻoku ou tui ʻoku hanga ʻe he faʻē ko eni ʻo ʻomai e tukutuku laumea kiate kitautolu. Ko e ʻuhinga ʻoku lelei hake ai ʻuluaki he ko e faʻē naʻe ʻofa ki he ʻOtua. Ko e ʻuhinga ʻoku pehē ai pea lelei lahi hake ai, ko e faʻē naʻa ne fai hono lelei taha ki he ʻOtua. ʻIkai ke puli ia kia Faifekau Mōsese mo Faifekau Kauata. Taimi ʻoku teuteu fale ai e faʻē ko eni, lave ki ai hoku tehina ko Matiu ʻanenai. Naʻa muʻa naʻa toe houa ʻe 2, teʻeki ke ava e fale ia. ʻEne mahuʻingaʻia ke teuteu e Saione ʻo e ʻOtua. Lele atu ʻa Lupe ʻo ʻomai e faʻē ko eni kiate au. Ko u hifo mai pongipongi ʻe taha ke u ʻalu ʻo ngāue. Ko ʻemau faʻē ko e taimi ʻoku fiefia ai, ko e fiefia atu. Ka ʻi he taimi niʻihi, taimi ko ē ʻoku fiefia ai, ʻoku hangē ha kiʻi leka ʻene kata, mo ʻene fiefia. Pea ko e hifo ki lalo ke u ʻalu ki he ngāue. Ui Matile ke u haʻu ke ʻai mati. Ko u pehē naʻe ngaohi ʻe Tile he mati. Ko u tangutu he tēpile, ko u sio atu ko Lupeni ne ngaohi mai he mati. Pea fai pē mati, kau sio kia Tile, kuo kata pē ʻa Tile pea malimali. Kau ʻeke atu, Mami, ko e hā e meʻa kuo ʻoli? Pehē mai faʻē ko eni kiate au, ʻEiki, mahalo sai ke toutou haʻu maʻu pē ke ʻā maʻu pē ʻa Lupe ʻo ʻai haʻo tī. Kali fakamata tuʻa. Ka ko e faʻē ko eni ne fai tōnunga ki heʻene fānau, naʻa ne fai e meʻa kotoa pē. Meʻa lahi, meʻa siʻi naʻa ne fai. Ka mau ka fou atu ʻo nofo ai, ne fai pē fō, ʻoku ne fai pē fakamaau fale, ʻoku ne fai pē feihaka. Lau ai monū mo tāpuaki. Ko e kiʻi poko ʻi fale. Meʻa ange Pilinisesi ʻo Hēvani ʻia mautolu fānau ʻo mohe fakaʻosi ai. Pō ʻe taha ʻoku ou fanongo hake, naʻe nofo ʻa Tile he loki ʻo ʻIlaisiā. Fanongo hake ki heʻene faingataʻaʻia. ʻO hifo ki lalo, ngaohi mai ʻene ipu vai māfana, ko e honey and lemon. ʻO kaka hake ʻo paasi atu ki ai, pea talaange, Mami, inu ena, ʻosi ʻene fai ʻetau lotu. ʻOsi pē lotu, pea u hū ʻo mohe. Pongipongi, ko u tuʻu ko ē ke ʻalu ki he ngāue, kuo ui mai ia. ʻEiki, te u fekau ʻa Lupe ke ʻave au ki ʻapi, kuo ʻosi sai. Taimi naʻe foki ai ki ʻapi, ko ʻene fakalea, fiemaʻu ke ʻalu ʻo sio ki he vala ʻomau tangataʻeiki. Fiemaʻu ke ʻalu ʻo sio ki heʻene ʻū meʻa kuo ʻai. Tau ka ke puli ʻemau tamai. Fai tōnunga e faʻē ko ē. Tauhi hono vala, tauhi ʻene meʻakai. Ko ʻemau tangataʻeiki, te kātaki pē kau talaloto atu. ʻOku ʻi ai e taimi ʻoku ʻikai filifili, ʻoku ʻikai ke foʻi e faʻē ko eni hono kumi e meʻa ke kai ʻemau tamai. ʻOku ʻikai ke foʻi e kuki, pea leʻo ʻene mahaki ka kuo tuʻu he pongipongi. Mahalo pē naʻe ongoongoʻi ʻemau tamai, vave ʻene hiki. Ka ke ne toe hohaʻasi e faʻē ko eni. Kae ʻā pē ʻo ʻuma ki ai, ʻange mo e sēniti, ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke fiekaia ai, kumi ʻaki e meʻakai. Fāmili, tatau mo e hā e taʻefiemāvae, ko e ʻuhinga ko e mahuʻinga fau e faʻē ko eni kiate kimautolu. Mahuʻinga e faʻē ko eni, ko homau kaungāmeʻa, hangē pē homau fāmili toto. Lava mai mei Tonga. Fuʻu taimi eni ʻoku 1000 tupu pē fea. Totongi ʻene fea naʻe 2000 tupu ke haʻu mai ke fakamāvae pea mo e faʻē ko eni. Fakamālō atu Pua hoʻo kakau mai ke holoholoʻi homau loʻimata ko e ʻuhinga ko e faʻē ko eni. Fakamālō atu hoku fefine. Faifekau ʻi ʻAositelēlia, ʻi ai e puto honau siasi, kae kole ko hono hoa. Tuku pē muʻa ke u ʻalu, fakamāvae pea mo e faʻē ko eni. Ko e ʻulungaanga ʻa Tile, tau sio ai he meʻa. Holo ʻa e kakai pea mo e tangi ʻa e kakai. He ko e fefine naʻe ʻikai ke ʻi ai hano anga. Ko e fefine naʻe ʻikai ke kaipō. Ko e fefine naʻe ʻikai ke angakovi. Ka ne kumi ha meʻa ke fakamōpuna, feinga pē ke tatau pē. ʻOku mau lave monū ai he tāpuaki ko ia. Tokolahi pē kakai. Tokolahi pē kakai fefine, kae mahulu atu ʻemau faʻē. Fakafetaʻi. Kiʻi fakatulou atu ki heʻemau tamai, ʻoku kiʻi talaloto atu e meʻa ko eni. ʻIkai ke puli ʻa moutolu ko ʻemau tamai, naʻe ʻi ai hano kuonga naʻe sipoti naʻe vaʻinga ai. Mali mai ki he fāmili, talanoa ʻene ʻalu ki ʻEua, talanoa ʻene fuhu ʻi Fisi, talanoa ʻene fuhu ʻi Haʻamoa. Haʻu ki Nuʻusila, ʻalu ki ʻAositelēlia. Takai ko ʻemau tamai ʻikai ke ʻi ai ha taha ia mahulu he feituʻu ko ia. Naʻe tokolahi pē kakai fefine. Hala ia ke sio ia taha ʻi tatau mo Tilei. Ko e talaloto ko e fāmili ʻemau faʻē, ʻapi pē falelotu, ʻapi pē falelotu. Pea ʻoku ou tui mahalo naʻe tōtō atu ʻa Tete Fuamasino e ala. Mo e lue hake ʻemau faʻē ia. Makehe faʻē ko eni. He naʻe lahi pē kakai naʻe talavou. Ka ko e faʻa fakakata ʻemau faʻē. Ko e tā ko ʻemau fineʻeiki he taimi naʻe kei siʻi ai. Tapu mo ia ko e fefine talavou ʻa Tilei. Hanga he te mamaki, tapu ʻi he hola. Tapu fakahua ko e pea mo ʻemau tamai. Talaange ʻe Tilei he naʻe puli. Hoʻo saiʻia ia au. Lau atu ʻemau tamai pea atu ʻa Tilei, naʻe lahi pē kakai. Ka naʻa ke fili pē ko ia. Tilei, mau fakamoʻoni pea mo e fāmili. Mau fakamoʻoni pea mo e kau taulaʻeiki. Mau fakamoʻoni pea mo e kāinga ʻofa. Mahulu atu hotau ʻOtua. Ke ako kimautolu. ʻEmau fai e lotu pea mau fai e moʻui. ʻIkai ke puli kiate koe. ʻEmau ako laka he ngāue. Ka ne ifo mei mau tuʻu ko e ngāue ko e tuʻu ko mau tuʻa. Fāmili ke fakaʻosi ʻaki ʻena fuʻu lōloa. Kaveinga ko e hanga he ʻOtua ange ki he mau siasi House of Mercy ki he faifekau pule, ko e taʻu feiva ʻeni ʻa e ʻOtua. Pea ko e taimi ko ē naʻa ku fanongo mai ai ki he mate ko ē, mālōlō ki he pekia ko ē ʻemau faʻē. Hangē kuo kamata ke u challenge e ʻEiki, ko e taʻu feiva, ʻoku tonu ke ʻoua ʻe ʻi ai ha mate. Pea fanongo ko ē ki he failotu ʻa e faifekau sea. Toʻo ko e ʻOtua e polopolo ko e lelei taha. Fakafetaʻi. Ko u tui ko e hanga he ʻOtua fakaʻataʻatā e ngāue. ʻIo. Ke toʻo ʻemau faʻē. Ka mau fokoukaʻi he ngāue ʻa e ʻOtua. He ko e taimi ʻoku puke ai ʻoku mau feleleʻi holo. ʻE sio ki ai. Ko e ngāue ko e faingataʻaʻia ʻoku hoko ki ai. Naʻe ʻosi ʻilo pē ʻe Tile ia ʻe ʻalu. Hangē ko e fakatalanoa ko ē ʻa Lupe. Taimi naʻa ku lele mai ai mei ʻuta, lolotonga lele ʻaukai ʻa Fānoa mau siasi. Naʻa ku fehuʻi ki he ʻOtua. Taʻefakamaau mai pea mo e faʻē ko e siasi. Ko e mahuʻinga e faʻē ko eni kiate kimautolu. Toʻo fiha ʻi he puke ʻemau faʻē. Mo ʻemau lotu mo e fānau. Tangi ki he ʻOtua ke fakamoʻui mai ʻOtua. Fē talanoa pea mo Lupe, tamaʻi Lupe. ʻE fakafiufiuʻi nautolu ʻe faʻē ʻi he ʻaho Tūsite. Pea toe pehē ʻe he faʻē, sio ki he fanga kiʻi kau ʻāngelo. Haʻu kia au. ʻE fakatalatala e faʻē ko eni. Hangē ko e lea he failotu ʻanenai. Kā ange, ko e kā mai, tali ange ʻAmelia, lea ange faʻē ko eni. Fakamaʻitoʻa pē ʻemau faʻē. Ka ke loto ke sio mai ʻoku faingataʻaʻia. He kapau naʻa ku ʻilo ʻoku faingataʻaʻia te u foki. Fakamaʻitoʻa pē ʻemau faʻē. Ka ko e lea mai ʻemau faʻē, ʻEiki, ʻofa atu. ʻOfa atu, ʻofa atu. Ko e foʻi tolu ʻa e ʻofa. Ko u toki nofo fakakaukau he taimi ʻoku hiki ai. Naʻe ʻilo pē ʻe Tile ia ʻe ʻalu. ʻĒmeni. Fakavetevete ʻa kimautolu fānau. Fakavetevete ʻemau tamai. Te mau ʻofa atu kiate koe. Naʻa mau pehē kuo ke toʻo. Mau sio ho tangi. ʻIo ko kai homau mafu. Ka naʻa ke fakaoli pē mo fakakata. Ka naʻa ke ʻofa lahi pē homau faʻē. Fakamālō atu. Ngāue kotoa ʻoku ke fai ʻi he faʻē ko eni kau ai mautolu. Tuku pē ki he ʻOtua ke ne hanga fai tāpuekina koe ʻi he ngāue ʻoku fai. Kāinga ʻofa, ʻoku mau ʻofa lahi kiate kimoutolu. ʻOku ou tui ko e fekau ʻoku tuku mai ʻe Tiule. Ka ʻoku ke fiemaʻu ke ke makehe he fāmili, ʻuluaki ʻofa ki he ʻOtua. Ka ʻoku ke fiemaʻu ke ke makehe he fāmili, fai ho lelei taha ki he ʻOtua, ke hangē ko e fefine ko eni. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea tau aʻu mai eni ki he fakaʻosinga ʻo e feohiʻanga ʻo e houa ko ē. Pea ʻoku ou tui ko ʻetau fakamāʻopoʻopo ʻi he ʻaho ni, felāveʻi pea mo e moʻui ʻa e faʻē ko eni. ʻOku fakamoʻoni ai ʻa e tohi Palōveape, ʻa e tahaʻi fefine ʻoku fungani atu ʻi he kau fefine kotokotoa pē. Ko e kamataʻanga e veesi ko eni ʻi he vahe tatau pē, ʻoku ʻomi ai e fehuʻi ko eni, ko hai ʻoku ne faʻa maʻu ha fefine ʻoku fai lelei? Pehē ange mai ʻoku ʻi heni ʻa e tangata naʻa ne hanga ʻo hiki tohi ʻa e Palōveape ko eni, kau talaange ki ai, ʻoku maʻu ia ʻi heni ʻi he ʻaho ni, ʻia ʻOtile Havea. ʻOku fungani atu ia he kau fefine kotokotoa pē. Pea tā ko e fefine ʻoku fungani, ko e fefine ʻoku fai lelei. Ko e fai lelei ko e ʻulungaanga pea mo e tōʻonga. Fakafetaʻi he kau fefine fakaʻofoʻofa, poto he ako. Fakafetaʻi he kau fefine ʻiloa. Ka kapau ʻe toe ʻalu ua pea mo e tōʻonga, pea mahulu atu e fefine ko ia. Ko u laveʻi pē toki fakaʻosi ʻa ʻetau feohiʻanga pea mei faʻitoka. Ko u fakaʻamu pē ke u kelesi pē ʻa ʻetau feohi, kae tukuange ʻa e faingamālie ki he ʻulumotuʻa, ke hoko atu hano fatongia. Ka ʻi he houa ko eni, ʻOtile Havea, mau tatau atu. Fakafofongaʻi atu e ʻofa lahi. Toka he nonga ʻa Sātai. Toka he nonga e Mafimafi. Tau toki felōngoaki pē ki ʻapi. Ke tau lotu. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia ia e ʻulumotuʻa, fahu, suli pea mo e fānau mo kimautolu ni kotokotoa pē. Hoko atu ki faʻitoka, ke fakaʻosi pē mei ai homau fatongia. Pea ke lāngilangiʻia tokotaha pē ʻia Sīsū Kalaisi homau fai fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō ki he kau taulaʻeiki, ʻi he kuo lava ʻetau fatongia fakamāvae ʻetau malanga, kole atu ke tau kei mai pē ke tau fononga ki malaʻe, ʻe tulituli pē ʻetau taimi ki ai. Mālō. Malaʻe motuʻa. ʻemau ngāue ia ʻoku teʻeki ke mahino mai mei malaʻe taimi ko ē. Ko e fakahoko mai ʻaneafi ko e ua. Ka ko eni ʻoku tala mai ʻoku teʻeki ke fakapapauʻi mai mei malaʻe. ʻIo, ka mou kiʻi kātaki pē ʻo kiʻi hivehiva atu pē mo fakaongoongo ki he kau ngāue ko ē ʻenau taimi ko ē. Mālō. Okay.